Bueno, hoy entró esta Corben Energy 110 con un ruido en el motor, aparentemente cadena, pero se siente un golpecito extra que ahora cuando abramos vamos a revisar. Voy a poner en marcha. Ahí se escucha cadena y se escucha un golpeteo extra de este lado, así que ahora vamos a revisar. Primero vamos a limpiar todo antes de abrir. Bueno, ahora un poco más limpito, vamos a meterle mano. ¿Por qué es importante limpiar antes de desarmar? Porque si vos vas a desarmar solamente acá arriba, como en el caso de este que hay que revisarle la cadena, vos si desarmás y tenés todo tierra pegada acá, que acá todavía quedó, mirá, todavía quedó acá, tenés todo arenilla acá que le tira la propia rueda. Vos desarmás, se te cae eso ahí adentro, después armás y toda esa arenilla te queda dando vuelta dentro del motor. Entonces es importantísimo limpiar siempre. Ahora voy a terminar de pasarla ahí porque esa no la había visto. Ahora lo voy a terminar de pasar ahí. Bueno, primer síntoma malísimo es lo carbonizada que está la bujía. A ver si... Eso es carbón, o sea que está quemando aceite. Y la otra es el escape. El escape de la moto, si vos le metés el dedo así y sale así, es porque está quemando aceite. Así que esta moto ahora tiene una agarrada y el sonido que estamos escuchando, aparte de ser la cadena, puede ser el cascabeleo del pistón o el perno del pistón. Bueno, ya está el motor cerrado. Vamos a pegar una patada a ver si arranca. Igualmente yo ya la arranqué, ya sé que arranca. Quedó hecho una seda el motorcito.